بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign sapit lor khuluq, akhlaq, karakter de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Hadith 352. Donk, Imam Tirmidhi, rahmatullahi alayh, raporte: حدثنا محمد بن بشار، حدثنا عبد الرحمن بن مهدي، حدثنا سفيان، عن محمد بن المنكدر، قال، li dir: سمعت جابر بن عبد الله يقول، mo finn tann Jabir ibn Abdillah al-Bajali radiyallahu anhu dir, li dir: ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط فقال لا. Li dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zame ki dimoun finn dimann li kiksoz e li finn dir non. Kan dimoun finn dimann li kiksoz, zame li finn dir non. Alor, la, li montre nou karakter Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan donn bann dimoun, ofer bann dimoun kiksoz, donn zot zot bann hajat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn vini rahmatan lil alamin, kouma enn rahmat pou liniver antie. Donk, mem san dimande, pe gagne avek li. Mem bann kafir benefisie avek li, avek so prezans, mem dan so labsans fizik, zot benefisie avek li. Ena ladan al-joud avek al-karam. Al-karam, se, kouma nou dir, lazenerozite, kan ou dimande, gagne. Al-joud, savedir mem pa dimande osi, gagne. Sa, natir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me an se ki konsern bann zafer dunyawi, materyel, alor, kouma nou kone, materyelman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so bann mwayin ti limite. Nou trouve boukou hadis ki manier li ti pe viv kouma dimoun sinp, bien souvan kouma dimoun mizer. Donk, pa toultan ki li ena kiksoz pou donn dimoun. Me malgre sa, li pa finn dir non. Alor, isi, pa dir non, li pa vedir ki zis sa mo non la, la. Li vedir ki li pa refiz dimoun. Savedir ki kikenn vinn rod kiksoz avek li materyel, dimoun la pa retourn lame vid. Kouma dir, li pa dir dimoun la, be to pa pou gagn nanye avek mwa. Alor, bann oulama dir nou ki si, kouma dir, li ena ki dekwa pou donn dimoun la, li donn li. Ena fwa, mem si li mank mwayin, mem si limem li dan le bezwin, li dan le mank, li done. E sa, li montre nou ki meyer sadaqa, se sa dimoun ki, kan li donn sa sadaqa la, li per atansion sa fer li vinn mizer sa. Kouma dir, li rezis sa, li pena nanye apart sa. Alor, li donn depi ladan, sa meyer sadaqa. Hein? Par exanp, enn dimoun, li donn par milion, boukou sa. Me selman li ena par miliar. Donk, se enn sadaqa, Allah pou aksepte, depandan so niyat. Me enn dimoun, li, li ena 2 roupi, zis 2 roupi li ena. Dan sa 2 roupi la, li donn enn. Sa meyer sadaqa. Dan li pena lamem, dan sa 2 roupi la, li donn enn. E sa 1 roupi la, li pli ena valer ki sa 1 milion la. Alor, nou retourn lor seki nou ti pe dir. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, malgre so bann mank, alor, li ti pe toultan ofer kan li ena. Aster la, kan li pena, materyelman, li pa an posesion sa kiksoz la. Alor, ki li fer? Li fer dwa pou dimoun la. Li, biensir, li montre li ki li pena, e li fer dwa pou sa dimoun la, li koz enn bon parol avek li, ouswa li fer dwa pou li. Ouswa, li promet dimoun la, li dir li, mo pena aster la la, me apre mo pou donn twa. Li promet li, posibleman, ki li pou donn li, ki ler, ki zour, e li respekte so promes. La yukhliful mi'ad, li respekte so promes. Enn tel fason ki enn parmi bann poet ki finn ekrir bann poem konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, konsernan Islam. Alor, nou pou trouve ki dan so eloz, dan eloz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena fwa nou dir bann zafer de fason absoli e ena fwa nou kapav panse ki li egzazere, me li pa egzazere. Alor, ena le gran poet Al-Farazdaq, li dir enn parol, li dir, "Ma qala la qattu illa fi tashahhudihi." Li dir, zame li finn dir non, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zame li finn dir non, exsepte dan tashahhud. Ki manier sa? Kan nou fer tashahhud, ki nou dir, "La ilaha illallah." Li koumans mem par la, la vedir non. Donk, pena divinite, Bondie, apart Allah. Donk, li, Al-Farazdaq pe dir, "Ma qala la qattu illa fi tashahhudihi." Zame li dir non, exsepte dan tashahhud. Wi, li poetik la, hein, anmemtan, ena enn jeu de mots ladan, anmemtan, ena enn lintelizans ladan, anmemtan, ena kiksoz enjoyable ladan. Se sa lapoezi, hein. E nou, nou bizin kone kouma pou pran li, kouma pou interpret li, lerla. Se enn dimoun ki, li, li ena muhabbat e li pe anvi dekrir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan sa bann term la. Li kontigne, donk sa se enn bout dan verse la. Donk, ما قال لا قط إلا في تشهده، لولا التشهد كانت لاؤه نعم. Si pa ti ena tashahhud, alor so non ti pou vinn wi. Koumadir, non pa ti pou existe pou li, non la ti pou vinn wi, si pa ti ena tashahhud. Sa se enn fason poetik pou exprim sa. Biensir, kan nou get li, nou kapav gagn linpresion ki li dan labsoli, me li pa dan labsoli, li enn kiksoz ki, biensir, depann lor so kontex. Sa pa vedir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa servi sa mo la, non la ditou, non. Seki pe rod dir nou la, se ki li pa refiz pou donn dimoun zame. Li pa retourn dimoun lame vid. Li pa dir dimoun la, to pa pou gagn nanye avek mwa, ouswa non, ni li minn li, ni li fer dimoun la konpran sa. Me enn fason ouswa enn lot, dimoun la gagne kiksoz avek li. Li pa resi donn li, kouma nou dir taler la, li pa resi donn li, li dir li enn bon parol, li ankouraz li, li fer dwa pou li, ouswa li dir li, mo pena aster la, apre mo pou donn twa. Alor, ena fwa li prezant so exkiz, hein. Li pa neseserman prezant so exkiz la an itilizan bann mo exkiz, me selman ena bann lezot mo ki ti pe servi avan. Ena al-i'tidhar, savedir bann mo ki prezant exkiz, bann parol, ouswa par adab li dir bann zafer. Alor, par exanp, ena enn evennman ki Allah subhanahu wa ta'ala li mansione dan Koran konsernan enn parti bann dimoun, bann Ansar ki kan ti pe ena jihad, zot inn anvi partisip dan jihad, alor zot inn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zot pena montir, zot pena nanye pou, zot telman mizer, zot pena nanye pou amenn zot ver jihad. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li osi li pena montir, li pena nanye pou donn zot pou al dan jihad. Ou kone, se enn zafer bien spesifik la. Li pa koumadir enn dimoun inn vinn rod dible, ou donn li lorz. Non. Bizin spesifikman montir, bizin kiksoz pou al dan jihad. Alor, pena. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولا على الذين إذا", donk, li pe mansionn sertin bann dimoun, e pa lor bann dimoun, savedir ki pena haraj, parmi ladan li mansionn bann dimoun ki, "إذا ما أتوك لتحملهم", kan zot finn vinn get twa pou ki to, tahmilahum vedir sarye zot literalman, me savedir osi ki donn zot enn montir. Ouswa gagn enn lif avek kikenn lor so seval, ouswa donn zot seval pou zot ale zot mem. قلت, to finn dir, "لا أجد ما أحملكم عليه." To finn dir, mo pa pe trouv, trouv ena la ladan. La ki vinn avan enn verb. لا أجد, mo pa trouve. Donk, mo pa trouv dekwa pou fer zot monte, pou sarye zot. Get ki li dir la, li dir, mo pa trouve. Li pa'nn refiz zot direkteman. Trouve ladan si dan balagha, ena kiksoz. Li pa dir zot non. Li dir, mwa, mo pa trouv dekwa pou donn zot enn montir lor la. Alor, ki'nn ariv sa bann dimoun la, تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. Alor, zot finn retourne, zot lizie finn ranpli avek larm, ki zot pa finn gagn nanye pou zot depanse dan Allah so semin. Lerla nou ti deza rakont sa zistwar la, nou kone kouma inn pase apre. Donk, la nou trouv enn lexanp, kouma dan Koran, Allah mansione ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir, "لا أجد." لا أجد, mem si li'nn servi sa mo la la, sa pa vedir ki li pe kontredir sa hadis la. Savedir ki li'nn servi sa mo la la san refize. Li finn montre zot mem, bann la inn konfirme ki pena dekwa pou zot. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn refiz zot li. Posibleman, li finn dir zot bann bon parol, ainsi de suite. E biensir, zot niyat finn aksepte. Ena bann Ash'ariyin, enn tribi bann Ash'ariyin, bann ki sorti Yemen, ladan ena Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer zot eloz, parski se bann dimoun ki zot extraordiner dan zot konportman. Par exanp, kan zot pe vwayaze, nou finn aprann sa, nou finn lir dan hadis sa osi, Riyadus Salihin, kan zot pe vwayaze, zot manze, enn tigit inn reste la, enn tigit ek sannla la, enn tigit ek lot la la. Normalman, dimoun ki fer, sakenn manz so tigit ki li'nn reste, seki inn gagn pli boukou, li manz pli boukou, seki inn res pli tigit, li manz pli tigit, seki pa'nn res nanye, li res fin. Zeneralman, li pas koumsa. Bann la non, kouma zot fer? Zot pran tou manze ki ena, zot met la otour. Tou dimoun amenn pou li, met la. Seki reste la, partaz li, tou dimoun manze. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn mansionn sa e inn fer eloz sa bann dimoun la. Hein, bann dimoun, bann Ash'ariyin. Ladan ena le gran sahabi Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. E sa fer nou donk rapel enn tipe nou bann frer ek ser dan Yemen ki pe soufer boukou, par milion ladan, dan lafaminn, parski zot ena lager lor zot, hein, lager ant kisannla, ant bann Najdi avek bann Shia. Donk, sa bann mem dimoun ki, kan sahaba ti pe dir, "Ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, fer dwa pou," li fer dwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer dwa pou Yemen, li fer dwa pou Sham lao. Sham, se le nor, savedir Lapalestinn ek bann landrwa anviron, dan lezanviron. Bann sahaba dir li pa fer dwa pou Najd, li res trankil, apre li refer dwa. Lor trwaziem repriz, kan zot dimann li sa, lerla li dir, "Fer atansion, Najd, laba mem korn Shaitan sorti, laba mem tranbleman de ter sorti, fitna laba sorti." Donk, azordi, anfin, kelke zane de sela finn ena sa lager la ki finn ena, enn kote bann Shia dan Yemen, bann Houthi, ki zot, zot inn fer koudeta, e lot kote ena Najd. Samem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn refiz fer dwa pou zot, zot inn avoy zot avion, zot pe kraz Yemen, pou lekel Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer dwa. Donk, trouve bann sign kler pe paret divan nou. Alor, donk bann Ash'ariyin, enn fwa zot ti dimann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, li osi, zot osi parey, zot inn gagn repons. Li dir, "Wallahi, mo fer serman lor Allah, la ahmilukum, mo pa pou kapav, mo pena de kwa sarye zot." Alor, sa se ena adab ladan, ena i'tizar ladan. Finn prezant so exkiz. Tousala, li pa vinn kontredir sa hadis la. Koumadir hadis la pe dir nou, li pa dir la, koumadir li, be mo pena, korek, fini avek mwa, mo pa pou kapav. Non. Mem si li pena, alor, si li pa pe kapav donn zot nanye, li ofer zot kiksoz, li fer dwa pou zot, li donn zot enn bon parol, ouswa ena kiksoz ki zot inn gagne avek li, sallallahu alayhi wa sallam, savedir personn zame pa retourn lame vid kan zot finn vinn get li, parski li rahmatul lil alamin. Asterla, nou, kot nou ete vizavi sa, nou osi parey. Ena fwa nou ena, ena fwa nou pena. Kan nou ena, nou bizin fer enn zefor done. Nou pa kapav egois. Bon, la, bon, kan nou get li kote sharia, kote fiqh, mo pa pe koz fiqh la, hein. Fiqh li met enn laliny la. Ou ena ou zafer, ou anvi gard li pou ou, ou gagn drwa. Ou pa anvi done, ou gagn drwa. Lalwa sharia pou dir ou sa. Biensir, si dimoun la dan problem, li dan difikilte, ou bizin ed li, la ou bizin ed li. Me mo pe dir enn dimoun, li vinn dimann enn zafer, ou pa anvi donn li, ou gagn drwa. Kote sharia. Me la nou pa pe koz sharia la. Hein, nou al enn tigit pli lwin ki sa dan laspiritialite, nou get li moralman, nou get li spiritielman, nou get li antan ki bann dimoun ki pe semine ver Allah. Bann dimoun ki pe rod imit Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam otan ki kapav, lerla nou pou trouv mwayin pou donn dimoun. Sirtou kan nou ena. Enn dimoun li vinn dimande, pa retourn li lame vid. Enn dimoun li vinn dimann sarite, donn li enn ti zafer, ninport ki zafer donn li. Biensir, si ou pou kone ki sa dimoun la, li enn sarlatan, li enn dimoun li pe fer bann trik, li enn dimoun malonet, kouma ena boukou, bann ki anbet dimoun, tousa. Biensir, nou pa pou soutir li, nou pa pou ankouraz li ladan. Sa se enn lot zafer, nou pa pe koz sa la. Nou pe koz genuinely, enn dimoun ki pena. Li enn mizilman, li enn non-mizilman, ouswa ou get li, li merite, li pa merite. Ena dimoun, li vreman, li pa merite, selman li pe dimande. Li pa pe anbet personn, li zis pe dimande. Alor, omwin enn parol, omwin enn bon kiksoz donn li, enn sourir, ninport ki zafer. Asterla, kan ena bann lezot dimoun, pa neseserman zis sarite ki dimande. Ena bann kamarad, ena bann manm nou fami, ena. Alor, kan ena enn demann, nou bizin pans lexanp Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Biensir, nou pa li, nou pa pou kapav vinn kouma li zame, me selman so lexanp linn kite la, so lansegnman linn kite la. Napa les dimoun la retourn lame vid. Napa tourn ledo. Trouv enn ti zafer, enn ti kiksoz, omwin fer dwa pou li. Omwin fer dwa pou li. Get sa, mo pa pe kapav. Be, nou fer dwa, tel zafer. Mo espere to trouv seki to pe rode, ainsi de suite. Enn bon parol. Ouswa si mo trouve, apre mo pou kapav donn li, be lerla mo dir li apre. Nou pa vinn bann dimoun egois, nou pa vinn bann dimoun ki nou get zis nou zafer, ouswa nou pa kapav kas latet avek lezot, non, pran enn kont lezot. Sirtou bann ki pros, pran enn kont lezot. Si enn dimoun, par exanp, inn dimann nou enn kiksoz ki nou pena e nou trouve nou pa pe kapav donn li, ouswa nou trouve li pa bon pou li, explik li sa. Donn li omwin sa konesans la. Par exanp, enn zanfan pe dimann so paran enn kiksoz. Paran trouve ki sa kiksoz la pa bon pou sa zanfan la. Alor, explik li sa. Fer li konpran kifer li pa bon. E donn li enn lot zafer. Donn li enn lot zafer. Donk, nou vinn bann dimoun, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou. kouma bann mashaikh inn montre nou, kouma bann gran, gran oulama, bann awliya Allah, kouma zot ti zenere anver zot zelev e anver bann leres. Toultan ena enn tandans pou done, pou ofer. Koumadir nou pa blok nou lame, nou pa vinn bann avar, me nou done enn ti zafer, pa fer nanye. Done, kouma nou finn aprann, hein, nou finn aprann. Mem inn servi sa kouma lexanp, enn kabri, so parti inferyer, so lapat, kot pena nanye, ena zis lapo, lezo ladan. Mem sa pa fer nanye, done. Donk, sa se lansegnman de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ena fwa nou pou bizin dir non, me selman nou bizin kone kouma pou dir li e nou akonpagn sa non la avek kiksoz, e tan ki nou kapav, nou donn seki Allah subhanahu wa ta'ala finn met dan nou dispozision e nou esper rekonpans depi Allah subhanahu wa ta'ala. Donk nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa kalite la, tir lavaris dan nou, fer nou vinn bann dimoun ki benefik pou bann leres, kote materyel, kote spiritiel, dan tou fason, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou dekwa pou partaze, e ki li fer nou vinn bann mwayin kot so rahmat, kot so barakat repann anver bann dimoun. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.